PGR lapen VGR alongle along aron ri pen kedo a-Bihari akhei atum aphan eviction asai dengvek nangji pura kachesong pon along Karbi Students Association pen danglok penang an hamphang asong lapen party dhorom chipupe pin pen Dokmoka ahithi angbong along kachesong ponthu. Pini Thangthang niphai 18 arni KSA pen danglok hamphang asong atum japonsi Karbi tangte Karbi pu party dhorom chipupe pin pen PGR lapen VGR alongle along aron ri pen kedo Bihari akhei aphan eviction asai dengserak nangpo pusi center ahithi pen keng pen damsi Dokmoka ahithi an palisi kachesong asai dengpon. Jasemet pen abangke pini labangso kachesong non ba dak Dokmoka ahithi alongsi non chesong bom. Non Dokmoka ahithi alongsi chesong bom. Laso nangchesong ke abang lake center pensi vanglo, center pen dak penang asong japo song jabi atum dak lo kacharli riso ejang atum rat thurpet jengtoi jengni nangchesongsi pini dak Dokmoka kada keng pen nangchesonglo. Halaso nangchesong nangkok abangke pini arni huri sai do kachebong kacharvo do, laso Karbi akhei kesung ke Kopili constituency along mate Phelangpi along PGR VGR alongle along kasiksak kedo chot kali, lapuson akesung ke labangso akhei akesung kedo labangke Karbi Anglong akangpi alongsi laso kesung kedo. Son thakthaksi Dolamara ahithi along sitame hithi kulat ingkirklak pensi kachesong asai dengpon. Karbi Anglong along Bihari atum nangkedodun chotsi Karbi atum aphan ketheng. Lasi Dolamara arat ta ningduklo. Bonta Deithor arat ingsamdunri, lake ningduk alamlo pusi ningje. Halapu Langhin constituency angkang Poisa Ingti arong along sitame bang 300 sose Karbi arat thurpak pen armu chejengsi kachesong asai dengpon. Poisa Ingti arong along pen armu chejeng pangchengsi center Dhentaghat ahithi an dhorom party chipupe pin pen khei isi vi isi pu matha pensi armu kachejeng asai dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.